Aliou Ba naadee kaso. Ngo tawata en fow hiɗen reeni ko tooɲe. Hiɗen anndi oo ɗoo kaɲun kadi ngoo kaso ɗoo. Hinaa debbo o violi ka nder quartier o naɓaa e kaso. Naa nagge maa mbeewa o wujji o naadaa e kaso. Naa gere waɗi e nder boîte de nuit Aliou Ba nanngaa naɓaa kaso. Hinaa goɗɗum wujjaa o ari o ƴetti, maa o naa rafle waɗaa Aliou Ba nanngaa. Aliou Ba ko parce que immike wowlanii ɓe kon ko tawata o wowlu e innde men en fop. En fop kadi kellanɗen mo, en fop coobuɗen mo e ɗum ɗoo. O fewti religieux ɓe, o inni ko ko jooɗi ɗon ɗoo e ɗon fanki ɗoo waɗde ɗoo, ɗum helta e hoore mooɗon. Immee wowlon goonga. O yeeti en fii o projet Simandou, o inni ko ko wonɗon e wowlude ɗoo ko fenaande. Ɗum ɗoo fof hiɗen anndi ko goonga. Aliou Ba aree talle, o celle, o calle, o ƴette, o naade kaso. An e min jooɗoɗen, tawa ko wonɗo extérieur suusata wowlugol. Mi yii deeli wi'eteeɗo Jangoloy no ari fempi e plateau télé wowli ko wowɗo kon. Sago an hara nun ko mi yennoowo nun, ara nun, hara miɗo anndiranoo yennoore. Hara mi arayno ɗoo, mi naata, mi jirgita oo ɗoo moƴƴa, kono malheureusement, mi naatiino ka réseau ji ɗoo, mi anndiraama needi, innaama moodi Anta yennu. Kono sa nanii hoyre jakay no foti, ko tuma tawi dawaaɗi sifa ɗii ɗoo. O fewndo innano synergie des médias, fii o changement de constitution. Le même deeli ari jooɗii wii Alpha Condé kañum himo souteni kon ko wonno waɗde. C'est-à-dire no woodi woɓɓe toujours ils sont du mauvais côté de l'histoire. Jangolo oo ɗoo non, kono oo ɗoo waata fewtude ɓiɗɗo mum, ɓeyngu mum, innoo mo ka. Woɓɓe goo no woodi foti hara ɓe wuppano. Mi nanayno ɗum ina wowle mawɓe, mi nanayno ina woɓɓe goo fondi hara ɓe wuppano. Ko ɗum woni hara seke fausse couche waɗuno e hoore maɓɓe. Un intellectuel. Le plus grand tort que Sékou Touré nous a fait, ce n'est pas le fait de diviser la Guinée en quatre régions, parlant chacune une langue différente. Ce n'est pas ça. Le plus grand tort de Sékou Touré, le mal qu'il a fait à la Guinée, ce n'est pas le fait d'avoir déchiré le tissu social et d'avoir stigmatisé une ethnie. Ce n'est pas que ça. Le plus grand mal, le plus grand tort que Sékou Touré a fait à la Guinée, ce n'est pas le fait d'avoir fait un slogan que des enfants répétaient chaque matin à l'école, comme quoi, à bas le racisme peul, à bas les fantoches qui sont Léopold Sédar Senghor et Houphouët-Boigny. Ce n'est pas ça le plus grand mal que Sékou Touré a fait à la Guinée. Ce n'est pas ça. Le plus grand mal, ce n'est pas le fait qu'il est venu, il a détruit les structures sociales. Contrairement à ses pairs de la sous-région, comme le Sénégal, comme la Côte d'Ivoire, comme même la Sierra Leone, parce que là, c'était le système anglo-saxon. Ça, ce n'était pas le plus grand mal que Sékou Touré a fait à la Guinée. Le plus grand mal, la plus grande destruction que Sékou Touré a fait à la Guinée, c'est le fait d'avoir tué son élite, l'élitocide. C'est ça, le plus grand tort, le plus grand mal que Sékou Touré a laissé à la Guinée. Il a tué l'élite par complexe, par jalousie et par méchanceté. Il a préféré que l'élite soit sous la tombe, sous la terre, plutôt que cette élite émerge. Ceux qui sont restés, qui ont agi par instinct de survie, il les a tués mentalement. Il les a rendus des niais. Il a fait d'eux des morts vivants. Sinon, comment comprendre qu'un intellectuel qui est allé à l'école, qui a appris des valeurs morales, parfois religieuses, qui se permet de tricher et de tromper son peuple, d'aller à l'encontre de ses convictions? C'est parce que Sékou Touré, par violence, il a rendu le citoyen guinéen un peureux qui recule lorsqu'il voit que sa vie est menacée. Voilà le plus grand tort, voilà la plus grande destruction de Sékou Touré. Il a rendu la société immorale. Il a détruit les valeurs humaines. Un Guinéen peut voir son prochain en train de se faire massacrer, en train de se faire maltraiter, en train de subir l'injustice. Mais puisque lui, il veut survivre, il veut vivre, il veut échapper, il préfère se taire. Ça, c'est le mal de Sékou Touré. Sékou Touré, soit tu faisais ce qu'il dit, ou il t'emprisonne, ou il te tue. Ceux qui vivaient, vivaient en acceptant l'inacceptable. C'est ce qui continue. Sinon, comment comprendre que lui, Aliou Ba, aujourd'hui, il soit en prison de manière injuste et qu'aucune voix ne se lève pour dénoncer et combattre cela? Nous ne sommes plus au stade de la dénonciation. Nous sommes au stade des actions. Comment comprendre que des leaders comme les Foniké Menguè, comme les Billo Bah, comme les Habib Marouane soient injustement en prison et d'ailleurs qu'on n'ait aucune nouvelle d'eux et que la vie continue en Guinée? Ça, ce sont les conséquences de la destruction de ce maudit Sékou Touré. Que Dieu n'ait pas pitié de son âme et tous ceux qui sont aujourd'hui en train de défendre ou essayer de sauver sa réputation. Ceux qui sont en train de le réhabiliter. Que la colère de Dieu s'abatte sur ces personnes. Parce qu'il est parti dans sa tombe avec toutes ces âmes injustement tuées. Et aujourd'hui, on nous fait croire que le CNRD veut le réhabiliter parce que c'était un homme qui nous a donné l'indépendance. Mon œil. La dépendance aujourd'hui, la dégradation de la Guinée, son recul, sa chute vertigineuse, c'est lui le maudit Sékou Touré. Et tous ceux qui sont ses acolytes, et tous ceux qui sont aujourd'hui sont en train de le réhabiliter. Que la colère divine s'abatte sur vous. Que la destruction soit sur vous. Maudit que vous êtes. Si wi'ɗon kañum kadi no mi wi'iri non, weltano wontirɓe sengo Senegal ɓen, sabu en yi'ii kañum kadi ɓee ɗoo ko waɗi kon. Ɗoo non weltano équipe kañum FRAPP on taw. Immoo ɗon kañum kadi weltano iwnooɓe ka iwi, woɓɓe iwi ka jananiri, takko Senegal on non, woɓɓe iwi kañum kadi ka régionji immi ari tawa. Woɓɓe maɓɓe tawi no habbinoo men yiiday, wuy ko ɗum wonnoo ko faalanoɗen kon, ko ɗum wonnoo kañum kadi ko eɓɓaa kon. Kono mi wi'iri non, mi yeetaaki en taw ko honɗum woni ko feƴƴi France. Mi wowlantaa en kañum kadi ko honɗum wonnoo ko eɓɓanoo Paris, ko honɗum wonnoo ko eɓɓanoo ka Dakar. Hannde ɗoo ko bilan wonɗen e waɗude. Mi yiltitotaako e ɗin ɗon taho. Ko honɗum e honɗum waɗi haɗi mi waawa yaade mi tawde e mooɗon? Ɗum ɗon hannde wota en watta yila e muuɗum. Mi faalano yo on senndito moƴƴa nde yewtere nde mi woni e waɗde ɗoo. Jentitoɗon nde kadi moƴƴa. Sabu hannde ko ko wonɗen e yaade ɗoo kon fop, naa ramli mi toɓɓi. Kono ɓurɗi ɗin e mun, kono mi yeetorno en non tigi, ko non kañum kadi feƴƴiri. Mi innuno en 31 décembre hewtay, 1er janvier naata, naange ngen nge immoroo ka nge woowiri ɗon, nge yaa nge waaloroyo kañum kadi ka woowiri ɗon. E no mi wi'iri non, e weltanike nootinooɓe ɓen Senegal. Tawnooɓe ɓen woɓɓe hino habbinoo, mi waawayno yiidude. Ko ɗum wonnoo ko eɓɓunoɗen kon, ko ɗum mi faalnoo on juhirde. Kono waawaali laataade sabannde ma goɗɗi goo ɗi tawata no mi wi'iri en non, en yiltitoyto ko feƴƴi kon Paris, yewtoyen kañum kadi ko honɗum wonnoo ko feƴƴi Dakar. Ɗum ɗoo ko lowre nden, kono nde waaliri non, ngesa mban kono mba waalori non, ko ɗum ɗoo taw mi faalanoo waɗude. Jooni non aren ɗoo e piiji ndan. Ko tawata ɗoo mi faala fuɗɗoraade taw fii affaire o Aliou Ba. Mo tawata Aliou Ba janngo wonay yontere. Non, faɗɗi janngo wonay yontere, jour pour jour. Si en hammiri ka balɗe 7, janngo wonay balɗe 7, gibi Aliou Ba, président modèle, nanga, naɓa, joƴƴina e kaso, jawaali talli. Ko honɗum waɗi si mi annditiri ko alkamsa timmaali taw? Ko parce que miɗo annditi mi arno mi waɗi ɗoo vidéo. Mi noddi on on fow. Min mi wakkile. Janngo, kala ko wiyetee activité économique wallino. Darnen leydi ndin. Malheureusement, yimɓe ɓen waɗi ko faalaa. Ko suno an ngon ni, ko muuseendi an nden ni. Kono no waɗi si ɗum ɗoo no suninimmi, no muusimmi? Ko parce que ngo cippiro ngo wonɗen e waɗude, ƴoccori naati e maggol. Anngal nunɗal e anngal laaɓotiral naati e muuɗum. On nanii Mamadi Doumbouya yewtere nde o waɗi ɗoo nden hannde. E yii kadi ɗii fotooji ɗiɗi ɗi waɗɗen ley ɗoo. Kono mi waɗiri ɗii mbodooji makko ɗoo ɗiɗi. Ko parce que déjà débat on fuɗɗike yawde e terrain ngo. Innugol ngol wonde may mo ronkiti kof. Innugol ngol hoore makko ino wuyngi. Ko ɗum ɗoo débat on woni e waɗude. Woɓɓe mi nanii hino waɗa débaaji wi'ugol ngol, discours makko on himo faljude ka yewtugol, o waɗii ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo wonaa yewteede fii mum. Mais jamais l'essentiel, malheureusement. Mamadi Doumbouya e ɗum sikka. Ittugol makko o kufune makko. Mo tawata mo anndi ko o ɓuri mo labaneede. Yaltintina yeeso makko ɗoo ni haray no wayi wa sulaajo. Maa ino wayi wa ŋoŋuɗo. Ɗum sikka on alaa équipe de communication. Ɗon sikka si tawi hara ko ko tawnoo o yaltitii ɗoo, emo anndi ɗum ɗoo bonnanayno mo. Ɗum sikka o alaa ɓen waawooɓe mo femmbude yeeso ngo moƴƴa, waɗana mo maquillage moƴƴa si o ara o yewta. Ɗum sikka ɗum. O yeggitii fewndo kañum kadi dépôt carburant on sumunoo. O yeggitii on tuma kadi ko arnoo jooɗii ɗon kon tawi mo wayi wa finuɗo jooni. Ko discours de crise. Mais discours mo tawata kañum kadi jamaa on hinaa yo ndaaru ko o wowli kon. Ko yo ndaaru mo kanko komanta ɗum ɗon feƴƴee. Ƴi'al ngal kañum kadi buganoɗen ngal, yewten fii ngal ɗon, en alaa yewtude fii janngo ko 1er janvier, hannde ko 31 décembre. Yaltee e koy débat oy, musiɓɓe. Si Mamadi Doumbouya o yehi o memoyi caɓalo haa o boni, o ari o jooɗike o yewti, ça change quoi? Si Mamadi Doumbouya hino woni froissé, nguu laamu no sonji mo, no teddi e makko, ça change quoi? Janngo ko hombo immotoo ka jullere? Janngo ko hombo si fini wonata ka jullere muɗum? Ko min, ko a wonɗo mo e critiqueude ɗo, ko a wonɗo e koye détail oy meske oy ɗo, wonɗo e wiide o yiyaali no ronkitiri, o yiyaali no ɓeeɓiri, o yiyaali no waɗiri ni. Ko le ronkituɗo ɗo, ko o ɓeeɓuɗo ɗo, ko o jooɗi ka jullere. An taw ɗon a ronkita, a ɓeeɓa. Honto wonɗa hannde? An taw ɗon, ko ko woni e feƴƴude kon fow Lagine fewndo, Aliou Baye no soka e hoore ko tawata ko tooñe. Alaji Sellu no raɗa ko tawata ko tooñe. Sidiya Touré no raɗa ko tawata ko tooñe. Kasori en hino e kaso, Billo Ba hino e kaso, Marwan hino e kaso. Ɓee ɗoo fop sonjaaji muɗum tawa an ko jooɗiɗaa. Yaafee dey, o yi'i, ɓay tun mi fuɗɗike townude ton on. Live an on wataake. Ɓay tun mi fuɗɗike duɗɗude, ka duɗɗetee ɗon. Live an on heɓay problème. Mi faalama yettaade musiɗɗo. Yaltu e ɗi debaaji ka niveau. Yimɓe 300 e goɗɗum waraama e stade. Ko tawata ko ɗum ɗon woni gere. Haa kanko capitaine Moussa Dadis Camara o itta e laamu. Ɗum ɗon woni sabu haa procès 28 septembre waɗa, o kondana duuɓi, mi anndaa jelu, ko 10, ko 20, mi anndaa ko duuɓi jelu ɓe kondani mo. Ɗum ɗon hino waɗi e nguu laamu oo ɗoo. Goɗɗo alaa yewtude fii muɗum. Après ɗum ɗon kañum kadi, Aliou Ba hino nannga, joƴƴina e kaso, kaso ngo tawata ko an e min woni ko o naatani ngo fii mum. Tawa an ɗii ɗoo ɗiɗi non ɗi hitta. Ko ya adota wowla fii bateau carburant. Mo tawata mi yowlanino ma ɗoo fii on carburant. Min numa carburant mankay. Parce que ɓe waɗi bilan on taw ɓe yoɓaali fournisseur ɓe ɓen mbuuɗi ɗin. Jooni non hollugol on toujours ko diversion, ko piiji ɗi ɓe immani. Ɗi tawata an si ko ɗii ɗoo hoolorɗaa, ko ɗii ɗoo ittirtaa mo jooɗiɗaa habbiɗaa hara ya falji. En matière de ko ɓe innata kon pourcentage. Statistique ji ɗin no holli. Carburant si no waɗeede commande, ko gasoil on ɓuretee commandede idii essence on. Fii honɗum? Otooje 100 no waawi arde station, ɗe ƴetta quantité ka tawata camion gootal no waawi arde ƴetta on quantité ɗon tun. Gootal ara ƴetta ko otooje 100 ƴettata essence. Kanngal camion gootal ngal ara ngal ƴetta ɗum ɗon. 700 litres, ɗum ko banal e camion remorque. Ko ngal arata ngal ƴetta. 700 litres. 350 réservoir o ɗo, 350 o réservoir ɗo. On 700 litres. Divisi on ɗon on ko combien de véhicule ɗon? Hara ko voiture je wonɗe e ƴettude essence. Tandis que non, on consommation maggal ko ngal ƴetti ɗon on 700 litres, c'est pour 3 jours. Si ngal dogude continuellement, 3 jours aray ɗi lanni. Ƴetti 70 litres, waɗana otowal. Haray ƴetta e 4x4 wal ɗo, waɗani ngal 70 litres, ndaara on 70 litres essence, ko balɗe jelu ɗum wonata si lanna. Comme par hasard, ko essence wi'a ɗon manka, hina diesel. Pourquoi? Ko parce que ɓe anndi leydi ndin, si tawi gasoil on manki, gogo on gasoil ɗon, ko ɗon centrale ji maɓɓe ɗin, ko ɗum gollirta. Camion je ɗen fii tournugol leydi ndin, économie maɓɓe on ɓe ɓura heɓude mbuuɗi buy, maaro hara mankaali, sukkar hara mankaali, kala ko jindetee kon, kala ko ñaametee kon hara mankaali. Kamɓe ɓe anndi si ɗum ɗoo darike tun haray ɓe sonjoto. Ko ɗum waɗi si ɓe darni on onon, ɓe sonji on onon, ɓe waɗi goɗɗum pression ka hoore mooɗon. Parce que ɓe anndi déjà si on tourni, moƴƴantaa ɓe. Ko maa ɓe jonna on goɗɗum ka hilno ɗon. Donc yimɓe no commanda ɗoo fii on carburant. Ko kesun non e mum. Rowani kañum kadi wani haɗen alano sifa on crise. Yalte e koye débat de manipulation woy. Mi jeeji on. Ɗum ɗoo non ino suninimmi he. Parce que enen jamaa on e woni faar vélo. Enen e woni faar vélo. Ko tuma pedala o jalba. Et parfois j'ai l'impression que enen tigi ko en acteur, hiɗen yiɗi ko ko innete meerente. Waɗu ɗo yewtere tawoore nafa e jamaa on. Nde komantetaake. Mi nani ɗo ay ka inna wondema ko bagre makko jooni kanko Aliou Ba wona yewte. Aliou Ba no e keso, no e kaso. Na dey no yaltiniri e kaso wona yewteede, ko wi'ugol hurundaare makko eno jatta. Jentite moƴƴa ko moni e yewtude ɗoo kon. Nanngegol makko taw kanko. Atinooɓe yaltude ɓe wi'a Aliou Ba nanngaama. Hari Aliou Ba nanngaaka on tuma. Hari on tuma Aliou Ba sakka yilta wi'a o yaltata. Hari ko ɗum wowla. Ko mi humpitii kon. Il était question yo Aliou Ba yiltite. Na yo naɓe o kase dey. Kono woɓɓe yalti waɗi communication ɓe inni Aliou Ba arrêté. Miɗo tawano e atanooɓe humpiteede ɓen ko woni e feƴƴude kon ton. Hay live on ka men waɗayno, hari goɗɗum meɗen feƴƴinde. Goɗɗo go arno waɗi commentaire on, on n'a pas voulu commenter. Pourquoi? Parce que CNRD naɓu hondu ndaari si feƴƴoyay. Ɓe naɓu hondu. Ɓe yi'i wi'aama ka réseaux sociaux ji fow, Aliou Ba arrêté, Aliou Ba arrêté. Ɓe yi'i huunde memminaaki. Ɓe anndi, ah, jakay ɗe waawi le nanngude Aliou Ba. Awa on mo sakki ɗon ɗon yiltuɗon, addane lan mo direct ka haut commandement. Joƴƴine mo ɗon taw ndaaren kañum kadi, si oo ɗoo waali e kaso kon ɗum weetata janngo. Weeti janngo muɗum e juma, huunde waɗaali, activité ji fow continue. Ɓe anndi oo ɗoo, hiɗe waawi jogaade oo ɗoo. Si naa ɗum woowi, ko ɓe nanngir on tigi juma kiikiiɗe. O naɓe inne huunde waawitaake waɗeede si naa e lenndi. Mais ɗoo, ko piwun kun ɓe eɓɓan. Mi nani hay woɓɓe goo no yalta waɗa communication ji wi'a wonde maɓɓe yani e piège makko on kanko Aliou Ba. Pullo Fuuta ko sikkiti, takkiti, sakkiti. Onon ɗon hooli hoɗɗi ɗoo ni, ko piège. Ɗum ɗoo fow ko ɗanninir ɗum ko e yimɓe ɓen. Faamino wondema ko on wonno plan initial on. Onon parce que hiɗon faala suuɗude faiblesse mooɗon on, faaminon onon, non, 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 ko piège woni ko CNRD waɗa ɗoo. Ko ɓe nangi ɗo Aliou Ba kon, ko piège men waɗi ɓe, ɓe yani ka piège amen. Onon ko ɗi piège ji ɗoo jogi ɗon. Ɗi tawata leader jo nange, o naade kaso. Onon ko ɗi ɗoo piège ji onon maɗa. Onon o mara piège ji goo ɗi piège jiron CNRD sina sifa ɗi ɗoo. Kori accee ɗaynugol hoore mooɗon. Enen onon ɗon sikka ƴoccori waaway waɗude ngo cippiro ɗoo. Fewndo mi yaltuno ɗoo, min ni fus préparaaka. Ino jooɗaa ɗoo no fijee. On tuma woɓɓe noddanno inni no golleede e nder gunndoo. Tola an a anndaa ta yaltu wowla ko a anndaa fii muɗum. No golleede e gunndoo. Il a fallu mi yaltu ɗoo mi waɗa gbee fii yo woɓɓe goo kañum kadi yaltu reconnaissa ko mi wowlunoo kon. Jooni non hannde, nous sommes le 31 décembre. O inano e waɗe gibi neeɓi, ko hannde non wona heɓɓitaneede fii muɗum. Fii on non hatta onon nanon fewndo ka wowluna ɗon ɗon, jaɓon anndon, hara on ndaaraali wonɗo e wowlude on, nanon ko o woni e wowlude kon. Fii honɗum? Mi lanndike on ɗum hannde. Jaabee lan fii Alla. Cirɗinoowo ino ɗoo wi'uɗo, wo si a wowlanii goɗɗo haa o alaama nande, o alaama jaabaade, fanku. Hannde jooni ko honɗum waɗi si haɗi o jaabo ma? Jooni min kay mi faala on non lanndaade, onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗoo. Yeetee lan. Ko honɗum waɗi? Ko Tola yaltata wowla ɗoo kon fof, fii kala on yahay hay on goonga muɗum on. Fii honɗum han jooni ɗon continue ɗon cippirde e Tola, on faalaaka Tola ko woni e wowlude ko yo nani, on faalaaka yo jaɓe, on faalaaka yo jokke. Yeetee lan ko honɗum mi waɗi on? Yeetee lan. Hannde miɗo humpa ɗum ɗo. Mi faala yon yeeto lan ko honɗum waɗi ko tuma duɗɗi ɗon wo aro yon inno ɗum ɗo a wowluno kañum kadi fii honɗum. Ko honɗum mi waɗi? Maa ko honɗum frappe on waɗi on? Maa ko honɗum waɗindirɗen ko tawata o yi'ay goonga on net, anndon ko ɗum ɗo o wi'unoo? O yeetino on, fuɗɗee law mo anndi hiraande muɗum ko ɗeɗɗeede, wota o accu haa geeƴe hewta, yo alansara hewtu tun o pooɗa daande. Jooni non hannde, hino heɓɓiteede ɗo hannde 31 décembre. Ko ɗo non wona e ndiyereede non jooni, woɓɓe nangi noddugol wi'a, "Ah, menen men sikkuno de wataano hewtude hannde ɗo, hara padre waɗaali goɗɗum." Ah, jaka ko padre habbi ɗon. Jaka ko padre habbi ɗon, ne? O mo wi'uno ɗon ɗo, an Tola, tu as vendu ta dignité. Yawgol ma inna hannde ɗo ɗa yewtude padre ma, ɗa souteni padre. Fewndo mi yaltuno ɗo mi inni, padre est plus proche du pouvoir que Cellou wonu candidat la Guinée. On tuma kadi on waɗano nde yewtere an ɗo comme fin du monde waɗuɗon nde tapage e hoore ɗum ɗo. Jooni non woɓɓe mooɗon, ko ono wi'unoo ɓen on tuma wondema mi choqué on ko mi wowli ɗon, ko ono woni e lanndaade non hannde ɗo, ko honto padre fewndi? Ene, onon kono woni homɓe, yeetee lan. Ko ɗum faala ɗon tigi tigi. Yeetee lan. Hiɗon anndi tigi tigi ko faala ɗon. Jaka ko habbi ɗon han jooni, ko yo goɗɗo goo kañum kadi immo ara waɗa goɗɗum, onon non immo eɗo yalton kellon. Ko ɗum woni ko habbi ɗon ka. Mi yewta on ɗo ko mi yewtiduno e soferɓe goo kañum kadi. Mi huncana on ɗo ko mi waddi e soferɓe. Fewndo ka mi waɗi o mouvement, o yii mi accino wolde fii soferɓe, mi fankino ka. Aw mi yetto on ɗo ko ɗum fankini mi fii affaire ɓe soferɓe. Ɓe mi jeya e mum. Mi yetto on ɗo ko mi waddi e maɓɓe. Fewndo ka yawno men ɗeɗɗi ɗo laamu ngun haa men naɓi ngu ka mur. Tawi hannde kadi dow o mur fus ɓe wata wadde. Woɓɓe goo kañum jaka hari kañum ko faalanoo ko e ari haa hewte ɗon tun holle wonde ma ɓe mari doole. Nayi ɓe yo haa ɓe itta problème soferɓe ɓe ndey. Jooni non hecci hankin ɗo soferjo waraama e nder otowal muɗum. Woɓɓe contactimmi ɓe, mi waɗuno ngon cippiro on tuma. A ɓe wari o ɗo kañum kadi, ko honɗum waɗeten? Mi yeeto on ɗo ko mi yeetiiɓe kon, mi yeeto on ɗo kañum kadi ko mi yeeto on onon kadi ɗo anndon. CNRD fellu ari ka laamu. CNRD hinaa sadaka itti. Ari ka laamu, laamu ngun ari fotti juuɗe maɓɓe. Mamadi yeetike on ko kamɓe yehi ka mayde. Si tawii an a wi'i a maayataa fii hettugol haqqe maaɗa on, jaɓu wonugol maccuɗo e korɗo CNRD. Ko ɗum yetto ma. Dañande min nii non ɓe naata e cuuɗi, ɓe warira en wa baaɗi. Parce que si mi wi'i ɓe warira on, mettay on, on nanataa ko mi wowli kon. Ko yi'oton ko no mi wowliri non. Ndaa ñande mi wowli mi sonkaali, mi yennaali hay gooto. Min ni darnee leydi ndin. On darnuno leydi ndin fii ɗum? On darnano ndi ga? Nden ñande hari Aliou Bah ɓe waɗani e ɗiɗi si ɓe waɗay mo e kaso. Ɓe yi'i fus o waɗaali, on jokki haajuuji mooɗon. Hannde ɗo kadi mi wowlataa détail ji ɗi woɓɓe goo waɗi e nder plateforme ji fii wota yaltane immane Aliou. Ɓiññunooɗo banta. Go'o, ɓe faalanoo ka déjà darnude activité ji maɓɓe. Ɓe heɓi non hannde kadi on arɗo yeeti ɓe inni, sen darnii ɗo tun, ko wi'etee ko e raciste. Sen darnii ɗo tun, hara en hollii kanko ɗo, Aliou Bah mo mari succès mo ɓuri Alhaji Sellu. Donc, hara en jonnii mo laamu ngu. Mi alaa naatude hannde ko on ɓe wowli ɗum. J'ai des audios ici. Mi fillitoo non haala wowlanooka kan. Fewndo kañum kadi wonanoo janfondireede Fuuta. Mo yahaali Poore Daaka, o yahoyay Daaka Poore. Mi wowlii kan haala ɗo kañum kadi 2022. Mi wowla ka ɗo kañum kadi fin 2024. On sikkii ko menen wonɗon e waɗude. On sikkii ko goɗɗo wonɗon e waɗude. Ko billaahi ko hoore mo waɗɗon. Alla non o faayaagoy ono ɗo cobbal. Ngo cippiro, naa ono men woni ngo e waɗande. Hoore amen men woni e waɗande. Alla non yoɓay mo kala e meɗen ko waɗi kon. On waɗi ƴoccori, on waɗi bonki. On jaɓaali nunɗande jamaa, on jaɓaali wowlude ko wonɗon e waɗde kon tigi tigi, on jaɓaali wowlude ko woni e waɗde kon tigi tigi. On salike kadi kala ko wiyetee proposition. Alla liilay on ɗo, jamaa on fof yiyay. Mi wowli on ɗum ɗon, nanon ko billaahi, mo kala ko waɗi kon yaltita e kene ɗo fof yiyay. Alla ndarnoto en ko woni. Mi wowlira ɗum ɗo non fii wi'ugol cippiro ngo wonde ma ngo boni o, oye. Jentee lan moƴƴa taw ngawju ko moni e wowlude kon. Ko bilan wonɗen e waɗude. Hiɗon anndi ko wiyetee bilan? Yaw ka laptaani yiida e docteur jo inna goɗɗum no muusude lan. Ko ɗum o innay ma, o inna waɗen bilan de santé. Si wama non bilan de santé, ko kala ka tawata no muusude ma kon ko ya wowlu. O inna ma yaw waɗa examen de selles, yaw waɗa examen de sang, yaw waɗa examen d'urine. Ko on examen ji taw wonɗen e waɗde ɗo fof tawa haa gaynen. Yi'on nawnaare nden. So yi'on nawnaare nden, si on tuma non en fof ɗon kañum kadi yi'en non lekki kin. Wi'en ko ɗum ɗo woni lekki kin. Donc taw hawju fes, siɗa hawji maɗa mono ko mi wolta kon mi yeetike ma yaltu ka nder live ɗo. Parce que mi yettoto ma woni nawnaaje ɗe jogiɗen ɗen tigi nanaaɗe. Woni ko a chauffeur, woni ko a njula, woni ko a fonctionnaire, woni ko a remoowo, woni ko a citoyen jo no wonɗaa woo ko wonɗaa. Ko mi wonma wowlande ɗo ko jentito moƴƴa nana. Tintoɗaa yi'a hoore ma e ko moni e wowlude kon. Ɗi baraaji fof waɗaaɗi ka laawol. E ɗi péage ji ɗi ɓe waɗi ɗo fof. E o sonjaaji ko jogiɗaa ɗo kon fof an o chauffeur jo. Ko honno tawirta immoojo ma tawete e nder otowal? O cukke laɓi wasi ko wonɗo e frontière. O ware. An tawa han jooni ɗa waɗani e ɗiɗi. Ko honɗum haanuɗaa waɗugol? Yeeto lan an ko an woni hombo? Yeeto lan ko honɗum e gilngi ɓernde marɗaa? Yeeto lan ko honɗum e wonki woni an ka jogiɗaa? O suka wi'eteeɗo ɗo Munjiru, waraaɗo, hiɗa sikka ko foofere makko wari mo? Kaa ɗa sikka ko kulle yalti ka buruure ari wari mo? Onon julaaɓe, on yii ka wara ɗon ɗo kañum kadi, ka immooɓe mon kidnappa wara. Onon ɗo kañum kadi huunde on haajaaka e ɗum ɗo, ɗum continue han jooni ɗo waɗde golle mon. Ɗum sikka ko toola arana? Ɗum sikka ko toola tawa e nder otowal mum maa e suudu mum nanga? Kay ɗon sikka ko Alpha Condé ka woni ɗon ko kanko wona e nangeede ɗum ɗo. Fii honɗum hatta yi'a a anndaa ko ko wonaɗaa lanndeede ɗo ko yi'a waɗu ko fii maa taw an? Fii honɗum? Jaabo lan ka commentaire ji, jaabee lan ko honɗum waɗi. Si o solution wonɗo simple, mo mi woni on e noddude e muɗum. Fii honɗum han jooni onon o solution ɗo o ronku mo waɗude? Fii honɗum yiyetee lan? Ɗon sikka si innaama darnee otooje. Ɗon sikka ko min wonɗon darnanɗe ɗe. Kaa ɗon sikka min kam mi alaa otooje wonɗe Lagine? An? Mi yeyno ɗo haa mi fewtino, min ni miɗo jogii otooje wonɗe Lagine. Kono si innaama yo darne, mi darnay ɗe. Mi naɓayno conteneurji ka port, mi accitino. An ɗa sikka ko an tun woni e wowlande min mi jokka haaju an? Kaa ɗa sikka ko ƴoyre mi wonma waɗude an? An si ko ƴoyre wonma mi waɗude, nde ƴoyre ɗo ɓay ɗa mari hakkil an, innaama an o pullo ɗa mari hakkil. Fii honɗum a yi'anaali hoore ma wonde ma awa nde ƴoyre nde mi wonma waɗde ɗo ko ƴoyre nafoore ma? Fii honɗum? An o njulaajo, an o taxi motoojo, tawɗo onon kadi ɗon anndi ɓe taxi motooɓe ɗon wareede. On déplacé te yahe ɗon ware ɗon, ɗum alaa waɗude kamɓe ɓe haaje. Haɗi anndaa ɗum ɗo ko fii ma an. Ɗum ɗo woni ko fii ma an a metti waɗugol. Ñande mi lanndi ma min haaju an on. Min na waɗanan ɗum ɗo. Miɗo waawi habbaade a waɗanan. Ko nafay ma kon, ko danday ma kon, ko woni fii maaɗa kon an a waɗaali. A waɗanay goɗɗo. Mi lanndike ma. Awa Alla ko ko yewti ka Alqur'aana, o ittataa ko woni e hoore meɗen kon, fanni manti en ittaali ko woni e nder meɗen kon. Mi fillano ma. O ittataa ko woni e hoore maaɗa kon, o laamiiɗo ma ɗo wonɗo ma e waɗde njanngu, o alhaali mo wonɗa e muɗum, o ittataa on ɗon, fanni manti a yaltinaali ki bonki wonki ka nder ɓernde maaɗa. Dugulayaagal maaɗa ngal, anniyee ma bonɗo on, kuuɗe ma bonɗe ɗen, Alla waɗay ɗee ɗoo taw ɗe yalta e nder maaɗa si o adda ko moƴƴi kon e hoore maaɗa. Si nde yewtere ɗoo mettii ma, naa innde ma mi wowli, ko jikku maaɗa ngun mi wowli. Jentito moƴƴa ko mo ma wowlande kon musiɗɗo. Si ko min wonnoo kadi ka alhaali maaɗa ɗoo, miɗo yiɗi haray wawɗo sifa nde yewtere ɗoo yeetammi nde mi nana nde moƴƴa. Aliou Ba, ko kañum woni ka kaso, kono ko heɓi Aliou Ba kon ko sifa ɗum habbi ma an kadi musiɗɗo. No woniri non fewndo Habib Marwa naatayno ka kaso, hari Aliou Ba no ka yaasi. Fewndo kañum kadi Fonike Menge e Billo Ba naatitano ka kaso, hari Marwan no ka yaasi. Miɗo annditi hay e rowani wa fewndo ɗo ni, Habib Marwan waɗuno émission. O inni wo kanko o immotaako o darto few ngu laamu, parce que o yimɓe ɓen ko laasɓe. Mi ɗaɓɓitiri huunde on émission makko fii yo mi heɗinti jamaa on. Fewndo ka wi'uno wonde ma hiɓe faalaa nanngude, ko hombo nun de o wowluno on tuma innde muuɗum mo ɓe duwanoo nanngude? Est-ce que ko Fonike Menge e Billo en? O wowluno, o inni wo goɗɗo wonɗo ka CNRD, wonɗo très haut, yeetike mo wonde ma hiɓe faalaa nanngude ɓen. Ko hombo de nun moodi o wowluno dans une émission? Émission mo ɓe waɗuno. Miɗo annditi on émission maɓɓe mo ɓe waɗuno ko mois de janvier o waɗuno. Janvier o wowli, o inni wo kanko do Habib Marwan, o immotaako fay hannde kadi o dartano ngu ɓe yimɓe ɗo, parce que o yii yimɓe ɓen ko laasɓe. O ƴettantaa ɓe risque, parce que so o ƴettanii ɓe risque, o naatay kaso, jam waalo tallo. Miɗo annditi on émission makko, ko woni mi ɗaɓɓiti ɗi mo huunde, fii yo mi waɗu on émission en fop nanen annden. Habib Marwan. O yi'u dugulayaagal Guinéen on. O anndi, hombo de non on no wolde fii mo moodi mo innuno wo o yeetaama dans une réunion waɗi, mo tawata e nder o réunion ɗon ɓe inni ɓe nanngay on tigi. Ko hombo de non moodi? Ko neɗɗo gooto nun. Ko si ko Fonike Menge, e si ko hombo nun. Mi yeggitii wonnooɗo. Ko hombo de non moodi? Miɗo miijitoraade huunde. Ok. Continue yewtere nden. No mi wiiri on non Aliou Ba. Na nanngugol mo nun CNRD fokkintinno. Parce que hiɓe hoolino bien. Merci beaucoup, Malaaɗo Ba. Pende sa. Merci beaucoup, Malaaɗo Ba. O anndintini ko Pende sa. Merci beaucoup. Ko fewndo journaliste ɓe ɓe wonano gerdeede. Ko Pende sa, ko Pende sa tigi. Ko Pende sa wowluno. O inni goɗɗo yeetike mo wonde ma ɓe faalaa nanngude Pende sa. Yo Pende sa wattu ila dey, Jamal Pende sa on tigi. O inni wo kanko non, o ƴettanta hay gooto risque, parce que tawi woɓɓe no arde ka commentaire ji nannga wi'ugol, ko honɗum haɗi ɓe immooɓe wallitooɓe, ko ɓe fof ko ɓe journaliste, haɗi ɓe yalta ka studio, hiɓe waɗde ɗo émission ji, haɓe ɓe, o immi o inni wo kanko. Hannde kadi o immotaako o dartano Guinéen jo, parce que o anndi Guinéen jo a nanngete naɓeɗaa kaso hay gooto memmintaako. Ene ɗum ɗo yonaali fii enen ka hersen. Ɗum ɗo yonaali, hannde ɓe wonɓe yaltude ɗo nanga wi'ugol, "Libérez Foniké, libérez Aliou, libérez oɗo e oɗo." Ene ɗon sikka ko ɗi libéréji mo yaltinta ɓe. Iɗon sikka, ko wonɗo waɗde ɗo fotooji ɓee ɗo, yalton wi'on ƴawra jolda libéré, libéré, ɗon sikka ko ɗi libéréji yaltinta ɓe. CNRD no anndi en haa seli fowti. Hiɓe anndi en haa seli fowti. Fop no jooɗi e ɓaawo telefonu mum. Menen mi wonii ka jananiri, meɗen wowlude. Onon kadi o wonii ka nder suudu kadi o wowlude. Ko hombo hannde kadi waɗata? Mi wowla, wowlon. Men dénonça, dénonçon. Ko hombo agisata? Yetela. Awa, e hino ɗo ko fokkitani kon Aliou Ba. Ko tawata eno fokkitan ma an kadi. CNRD, ko faalaa ko hollugol ɓee leader ɓe ɗoo fof, o yii ɓe ɓe won ɗon piirande ɗoo, o yii no ɓe wayi. Meɗe waawi on nanngude, naada on e kaso, jaw waalo o tallo. Ko onon non anndi jooni ko on ɗon suɓoto. Si on yaltii ɗoo, tawi ko ɓe won ɗon cippirande. Déjà, ɓe waɗanay mo ɗoo condamnation no gasa par sursis. Maa ɓe inna mo ko contrôle judiciaire. Risque mo o jogii on taw, déjà taw mi jonna on ɗoo, mi waɗana on ɗoo taw pause on. Eɗen anndi ko janvier ɗoo ɓe inni wo ɓe waɗay résultat ji évaluation o. Ɓe jonnaaɓe ko haani waɗugol. Si ɓe waɗaali. Si woni janvier ɗoo, ɓe suspandi no ɗon anndi hari partiji goo. Ɓe inni ɗi yo ɗi waɗo à jour. No tawa e majji parti Makanera. Makanera o wi'ay ɗoo, comme par hasard, parti makko on innoyte, il est à jour. Hannde kadi fus o bonna. Comme par hasard. Par contre, RPG, parti makko kanko modèle o, UFDG, UFR, goɗɗi e ɗi partiji ɗoo, sabu ko tawi kon ɓe landike départ makko kanko Alpha Condé, ɓe waɗay ɗi partiji ɗoo dissous. Mi fillito moƴƴa nanon ko moni e wolde ko. UFDG, RPG, UFR, modèle, kala ɗin partiji wiiɗi alaa reconnaissude CNRD à partir du 1er janvier, kamɓe kadi e nder o mois de janvier on ɗoo, ɓe dissolvay ɗi partiji ɗoo, no ɓe dissolviri non FNDC. Mi wowla kañum kadi nano, mi fillito. Ɗi partiji ɗi tawata hino tawa e o déclaration wi'uɗo à partir du 1er janvier, ɓe reconnaissata CNRD on en tant que organe tawɗo eno laami. Ɓe dissolvay ɗi partiji ɗoo jaw waalo tallo. Ɓay tun ɓe yi'i Aliou Ba nangaama, naadaama kaso. Huunde o waɗaali. Sellu, suudu mum liɓaama. O yaltinaama hannde ɗoo mo exil. Huunde waɗaali. Ɓe anndi hannde kadi ko waɗa e hoore mooɗon kon fof fekke. Ɗi partiji ɗoo fof ɓe waɗay ɗi dissous. Au meilleur des cas, ɓe adora wi'ugol ɗi waɗaama suspendu. On anndi ko en observation ɗi waɗa, ɓe inna ɓe waɗaama en suspendu. Ko wonna non mettude. Wonɓe waɗude négociation ji ɗin, wonɓe yewtideede ɓen, hiɓe anndi pasa ko ɗum ɗoo ɓe rondi. Ɓe accoyay non haa devant les faits, hara gayni waɗude, ɓe yaltoya non, ɓe inna ko ɗum ɗoo mi waɗa. Que c'est injuste, ko nii e nii, o jamaa on immo. Fii honɗum onon on immotaako law? Fii honɗum onon on ñoranto ka mutoton? Fii honɗum? Fii honɗum toujours ko toola yaltata ɗoo wowla, ko jooɗi ɗon kon e hoore muɗum yeddon kañum kadi deppito ɗon, immi non hay woɓɓe ka immo fenna mo, tuma non waɗoy jooɗoɗon non hannde kadi non e reconnaissugol wi'on ko ɗum ɗoo toola wowluno. Awa teddungal mooɗon. Ko billaahi, wallaahi, tallaahi. Si en immanaaki CNRD, laamu Seeku ngun ɓuri maggu ino arde e hoore men. Seeku Tuure ko ko woodaano o salanii jamaa on. Ɓee ɗoo non ko ko woodunoo ɓe ari ɓe jaɓiti. Ɓe hetti ɓe jooɗi e hoore muɗum ɓe inni gooto men mintaako. Ŋeƴƴuɗo woo men waɗa mo goɗɗum. Enen hersaali enen mawɓe meɗen. Enen en hulaali ɓiɓɓe meɗen ko honɗum yeetoto ɗon ɓe 21e siècle. 2024. Jooɗoɗen ɗoo fuƴale, cuute, dakkali dawaaɗi ara jooɗoo waɗa en ko woni en waɗde ɗoo kon. E moodi ɗen haani hersugol. Gilngi ɓernde no haani wonugol e meɗen. Min mi sikkayno ko Ceerno mo wowlayno e ɗi livre ji, maa ko mi nanayno ɗo wowlani e fii Seeku Tuure minna exagération no e mum. Jakaaɓun ino waawi wonde. Au 21e siècle, 2024, internet no woodi, téléphone no woodi, moyen de communication ji fof no woodi, média ji no woni libéralisé. Tawa ko ɗo CNRD arata, hulɓina en, joƴƴina en, waɗa en nge yiite, joƴƴina laamu kadara e hoore meɗen, alkadara. He, moodi ɗen haani hersugol. Mi faala kalmaade moƴƴa non ko moni hewde. Mi faala hay jalugol. Parce que si mi monike ko mi faalaa kon yo nanu, on nanataa. Aliou Ba naadee kaso, ngo tawata en fop hiɗen reeni ko tooñe. Hiɗen anndi oo ɗoo kañun kadi ngoo kaso ɗoo, hinaa debbo o violi ka nder quartier o naɓaa e kaso. Naa nagge maa mbeewa o wujji o naadaa e kaso. Naa gere waɗi e nder boîte de nuit Aliou Ba nanngaa naɓaa kaso. Hinaa goɗɗum wujjaa o ari o ƴetti, maa o naa rafle waɗaa Aliou Ba nanngaa. Aliou Ba ko parce que immike wowlaniiɓe kon ko tawata o wowlu e innde men en fop. En fop kadi kellanɗen mo, en fop coobuɗen mo e ɗum ɗoo. O fewti religieux ɓe, o inni ko ko jooɗi ɗon ɗo e ɗon fanki ɗo waɗde ɗo, ɗum helta e hoore mooɗon. Immee wowlon goonga. O yeeti en fii o projet Simandou, o inni ko ko wonɗon e wowlude ɗo ko fenaande. Ɗum ɗo fof hiɗen anndi ko goonga. Aliou Ba ale talle, o celle, o calle, o ƴette, o naade kaso. An e min jooɗoɗen, tawa ko wonɗo extérieur suusata wowlugol. Mi yii deeli wi'eteeɗo Jangoloy no ari fempi e plateau télé wowli ko wowɗo kon. Sago an hara nun ko mi yennoowo nun, ara nun, hara miɗo anndiranoo yennoode. Hara mi arayno ɗo, mi naata, mi jirgita oo ɗo moƴƴa, kono malheureusement, mi naatino ka réseau ji ɗo, mi anndiraama needi, innaama moodi Anta yennu. Kono sa nanii hoyre jakay no foti, ko tuma tawi dawaaɗi sifa ɗii ɗo. O fewndo innano synergie des médias, fii o changement de constitution. Le même deeli ari jooɗi wi Alpha Condé kañum himo suteni kon ko wonno waɗde. C'est-à-dire no woodi woɓɓe toujours ils sont du mauvais côté de l'histoire. Jangolo oo ɗoo non, ko honno oo ɗoo waata fewtude ɓiɗɗo mum, ɓeyngu mum, innoo mo ka, woɓɓe goo no woodi foti hara ɓe wuppano. Mi nanayno ɗum ino wowle mawɓe, mi nanayno ina woɓɓe goo fondi hara ɓe wuppano. Ko ɗum woni hara seke fausse couche waɗuno e hoore maɓɓe. Un intellectuel. Le plus grand tort que Sékou Touré nous a fait, ce n'est pas le fait de diviser la Guinée en quatre régions parlant chacune une langue différente. Ce n'est pas ça. Le plus grand tort de Sékou Touré, le mal qu'il a fait à la Guinée, ce n'est pas le fait d'avoir déchiré le tissu social et d'avoir stigmatisé une ethnie. Ce n'est pas que ça. Le plus grand mal, le plus grand tort que Sékou Touré a fait à la Guinée, ce n'est pas le fait d'avoir fait un slogan que des enfants répétaient chaque matin à l'école, comme quoi, à bas le racisme peul, à bas les fantoches qui sont Léopold Sédar Senghor et Houphouët-Boigny. Ce n'est pas ça le plus grand mal que Sékou Touré a fait à la Guinée. Ce n'est pas ça. Le plus grand mal, ce n'est pas le fait qu'il est venu, il a détruit les structures sociales. Contrairement à ses pairs de la sous-région, comme le Sénégal, comme la Côte d'Ivoire, comme même la Sierra Leone, parce que là, c'était le système anglo-saxon. Ça, ce n'était pas le plus grand mal que Sékou Touré a fait à la Guinée. Le plus grand mal, la plus grande destruction que Sékou Touré a fait à la Guinée, c'est le fait d'avoir tué son élite, l'élite site. C'est ça, le plus grand tort, le plus grand mal que Sékou Touré a laissé à la Guinée. Il a tué l'élite par complexe, par jalousie et par méchanceté. Il a préféré que l'élite soit sous la tombe, sous la terre, plutôt que cette élite émerge. Ceux qui sont restés, qui ont agi par instinct de survie, il les a tués mentalement. Il les a rendus des niais. Il a fait d'eux des morts vivants. Sinon, comment comprendre qu'un intellectuel qui est allé à l'école, qui a appris des valeurs morales, parfois religieuses, qui se permet de tricher et de tromper son peuple, d'aller à l'encontre de ses convictions? C'est parce que Sékou Touré, par violence, il a rendu le citoyen guinéen un peureux qui recule lorsqu'il voit que sa vie est menacée. Voilà le plus grand tort, voilà la plus grande destruction de Sékou Touré. Il a rendu la société immorale. Il a détruit les valeurs humaines. Un Guinéen peut voir son prochain en train de se faire massacrer, en train de se faire maltraiter, en train de subir l'injustice. Mais puisque lui, il veut survivre, il veut vivre, il veut échapper, il préfère se taire. Ça, c'est le mal de Sékou Touré. Sékou Touré, soit tu faisais ce qu'il dit, ou il t'emprisonne, ou il te tue. Ceux qui vivaient, vivaient en acceptant l'inacceptable. C'est ce qui continue. Sinon, comment comprendre Que lui, Aliou Bah, aujourd'hui, il soit en prison de manière injuste et que aucune voix ne se lève pour dénoncer et combattre cela. Nous ne sommes plus au stade de la dénonciation. Nous sommes au stade des actions. Comment comprendre que des leaders comme les Foniké Menguè, comme les Billo Bah, comme les Habib Marwan soient injustement en prison et d'ailleurs qu'on n'ait aucune nouvelle d'eux et que la vie continue en Guinée ? Ça, ce sont les conséquences de la destruction de ce maudit Sékou Touré. Que Dieu n'ait pas pitié de son âme et tous ceux qui sont aujourd'hui en train de défendre ou essayer de sauver sa réputation. Ceux qui sont en train de le réhabiliter. Que la colère de Dieu s'abatte sur ces personnes. Parce qu'il est parti dans sa tombe avec toutes ces âmes injustement tuées. Et aujourd'hui, on nous fait croire que le CNRD veut le réhabiliter parce que c'était un homme qui nous a donné l'indépendance. Mon œil. La dépendance aujourd'hui, la dégradation de la Guinée, son recul, sa chute vertigineuse, c'est lui le maudit Sékou Touré. Et tous ceux qui sont ses acolytes, et tous ceux qui sont aujourd'hui sont en train de le réhabiliter. Que la colère divine s'abatte sur vous. Que la destruction soit sur vous. Maudits que vous êtes. Sincèrement, je perds mon latin. J'arrive pas à contrôler combien de fois je suis déçu. Regardez aujourd'hui. De manière injuste. Vous pensez que c'est la communauté internationale qui viendra nous aider ? Elle voit, regardez la ressemblance entre le Congo et la Guinée. Deux pays qui ont eu le même cheminement. Mobutu Sese Seko, il a trahi Lumumba. Il l'a fait assassiner de la manière la plus violente, sans scrupule. Regardez ce qui se passe aujourd'hui dans le Congo. Regardez la déstabilisation de ce grand pays qui aujourd'hui ne brille que par la danse et la chanson, qui se fait malmener par le petit Rwanda à côté. Vous pensez que ce karma, il va nous laisser ? Vous pensez que c'est que le Congo aujourd'hui, malgré sa superficie énorme, malgré sa démographie, malgré ses ressources du sol et du sous-sol, malgré son élite, malheureusement, c'est une fausse élite, comme celle de Sékou Touré. Tués dans l'âme, des morts vivants, des compléments d'effectifs. Vous pensez que le Congo va s'en sortir ? Non ! Le Congo ne verra pas du tout le bonheur tant qu'ils n'ont pas réhabilité ceux qui ont été injustement tués. C'est la même situation de la Guinée. Au lieu de condamner ce que les premiers ont fait, écoutez le discours de Mamadi. Écoutons encore la tromperie dans laquelle il veut nous embobiner. Il veut encore nous rouler dans la farine. Écoutez ce qu'il disait au mois de mars 2022. Ça, c'est frais encore. Au lieu de faire un lien entre sa fourberie d'aujourd'hui, entre son mensonge d'aujourd'hui, entre ses contre-vérités d'aujourd'hui et ce qu'il avait dit il y a quelque temps, vous êtes là en train de commenter un chapeau qui est à droite, un chapeau qui est à gauche, une tête qui n'est pas bien rasée, des cheveux crapus, vous êtes en train, parce que vous êtes toujours dans des débats de caniveau. Écoutez. Ce pays a subi une brutalité. Les plaies sont là, béantes. Il est temps qu'on les nettoie. Écoutez, hein, pour vous dire qu'il fait exprès. Écoutez, l'ingrat fait toujours exprès. Il vous fait le diagnostic du mal guinéen. Il vous fait l'autopsie du mal guinéen. Mais c'est lui aujourd'hui qui fait pire. Ça, c'était au mois de mars 2022. Écoutez son discours. Je voudrais que vous écoutiez ce discours-là, que vous fassiez maintenant un lien entre ce qu'il a craché aujourd'hui, ces vomissures qu'il a faites aujourd'hui. J'essaie vraiment d'être poli. J'essaie de me contenir. J'essaie de garder mon sang-froid. Mais face à l'injustice, il y a un volcan en moi que je ne peux pas contenir. Malheureusement. Parce que je ne peux pas comprendre qu'une population de plus de 12 millions d'habitants, avec tout ce que nous avons, que nous nous taisions face à un groupe de 15 personnes qui sont en train de nous rouler dans la farine comme si nous n'étions pas allés à l'école, comme si nous n'avions pas des valeurs morales. C'est-à-dire, on peut ne pas être intellectuel. Mais l'homme, par nature, nous sommes nés et nous avons ce côté humain de pouvoir distinguer le bien du mal. C'est ce qui nous différencie des animaux. Nous avons ce que nous appelons le sens commun. Nous avons aussi ce que nous appelons la guidée. Malgré tout ça, on dit que la Guinée est un pays religieux. Même s'il est laïque, nous sommes quand même des croyants à 95%. Les animistes, c'est peut-être 3%. Donc, si ce n'est pas par la Bible, on peut être guidé par le Coran et vice-versa. Écoutez ce que Mamadi disait en 2022. Qu'on y apporte les pansements pour qu'on guérisse. Évidemment, les cicatrices resteront. Elles seront les témoins de nos folies passées, pour que ceci ne se répète plus, et plus jamais. Mais elles seront surtout l'expression la plus nette de nos pardons respectifs. Pour la patrie, nous devons tous consentir des sacrifices. Et c'est à ce prix que nous irons de l'avant. Comme je l'ai dit à l'occasion de mon adresse à la nation le 31 décembre 2021, ma détermination pour servir notre nation est totale et je ne reculerai pas. Un de mes combats à la tête de notre pays est d'offrir à ses prochains dirigeants une nation rassemblée. Quelqu'un qui veut offrir aux prochains dirigeants de la Guinée une nation rassemblée. Faites-moi le bilan de toutes les victimes depuis que le CNRD est venu. Dites-moi aujourd'hui, quelles sont les personnes, quelles sont les ethnies aujourd'hui qui sont rassemblées ? Les blindés qui sont allés au Fouta pour aller intimider. Qu'est-ce qui explique cela ? Cette tuerie de masse à Zérékoré, qu'est-ce qui explique cela ? Ce procès du 28 septembre, où on n'a pas fait venir Moussa Keita, on n'a pas fait venir Sékouba Konaté. Vous parlez d'unité nationale, vous parlez d'union entre les Guinéens. C'est la même chose que Sékou Touré faisait. À bas le racisme peul. C'est pas ce qu'il disait ? Un président qui doit réunir tous les peuples, toutes les ethnies, toute la nation, qui se permet lui-même d'être l'artisan d'une stigmatisation contre une ethnie qui n'a pas choisi d'être celle qu'elle est. Que la colère de Dieu s'abatte encore sur toi, Sékou Touré, et tous ceux qui sont en train de te réhabiliter. Que la colère divine, qu'elle s'abatte sur toi et tous ceux qui sont en train de te soutenir. Que l'enfer le plus ardent, le brasier le plus chaud qu'il soit ta demeure. Parce que tu as laissé ce qui est en train aujourd'hui de ronger tout ce peuple. De par ta méchanceté, de par ta, j'essaie de trouver l'expression qui colle parce que méchant, ce n'est même pas le terme qui, par ta cruauté, par ta sadicité, par ta, je ne sais même pas qu'est-ce qui peut coller, mais tu es le président le plus maudit qui soit sur toute la terre. Tu es plus mauvais que Hitler. Hitler a fait mieux que toi. Parce qu'au moins Hitler, lorsque les nations se sont réveillées, ils ont compris que ce qu'il faisait, c'était mauvais. Mais toi, tu as tellement détruit le Guinéen qu'il y en a qui pensent toujours que tu étais bon. Alors que la famille d'Hitler, elle-même, elle t'avait renié. Vous ne verrez pas son nom de famille aujourd'hui en Allemagne qui porte le nom Hitler. Tous ont changé, tellement qu'ils ont compris que ce qu'il avait fait, c'était mauvais. Mais Sékou Touré, il est tellement mauvais qu'il a laissé encore ces germes qui continuent. Mi torike ma Allah, huɗu halka Sékou Touré e kala ko wi'etee ɓeynguure mum, e kala wonɗo e waɗude ko Sékou Touré wata immitorde hannde. Mi torike ma Allah, jaabin ɗi du'aaji amen. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. On du'a mo annabi Nuhu waɗuno. Mi torike ma e mawnugol on du'a Allah. Jaabin ɗi du'aaji amen. Halka huɗa kala kon ko tawata Sékou Touré acci e ndi leydi. Mi torike ma Allah, wota a waɗu ɓe ɓe wilita, mi torike ma Allah, ɓay tun CNRD. Ko ko oɗo wonno waɗde kon ɓe woni continude. Mi torike ma Allah, hay si ko siɗɗo an neene gooto, baaba gooto, kala wallitiiɗo CNRD, mi torike ma Allah, waɗu mo كعصف مأكول. Mi torike ma Allah, huɗu halka, wota yurme fes. Kala wallitiiɗo laamu Sékou Touré ngu, mi torike ma Allah. Kala wallitiiɗo CNRD, mi torike ma Allah. Lannu fii makko, hara fii makko wowltetaake fes Allah. Wota goɗɗal yurmeende maaɗa, mi torike ma Allah, waɗu goɗɗal yurmeende e maɓɓe haa ñande janngo. Si on anndu haa honto miɗo moni hannde, ko mi woni arde mi jooɗoo ɗoo kon. Ko parce que mi yi'ii jaka Sékou Touré leggal ngal ngol o aawunoo ngal hannde ko enen tigi woni arde yarna ngal. Jooɗoɗon udditon maakitiiji mooɗon. Mi torike Alla kañum kadi, ɓay tun on salike immaade darto, mi torike Alla kala wallitiiɗo yi'i nde bonnere ɗo. Ronki immaade darto, mi torike Alla no tawiri non, kala bonnuɗo a okkay mo kañum kadi e bonnere. Mi torike ma Alla wata yurme hay gooto. Woni ko pullo, woni ko soos, woni ko mani ko woni. Mi torike ma Alla, ɓe saliiɓe ɗo immaade daranoo goonga on, mi torike ma Alla. Si a yiltataa ɓe ko ɓe woni ɗo ko, mi torike ma Alla, ko maranɗaa bonɗo on jonno ɓe kamɓe kadi. Mi torike ma Alla. Jooɗoɗon ɗo hiɗo reeni njaggu ngun, hiɗo reeni bondere nden. Fankon e mayre, Alla nangay en nangal ɓuri ngal ngal o nangi bonɓe ɓen. Si en faala non daɗɗe ɗum ɗo, moman on hewtii ka immoɗen daroɗen dagitoɗen. Ɗon sikka ko Alla immoto ka woni ton ara ittana en ɗum ɗo. Kaa hiɗon sikka ko memminii ɗo ko nii tun iwirta jooɗagol fanka. Ko laabi jelu yeetete on immee daranoɗen ɗii tawaaɗi. Laabi jelu. Yeetee lan. Han jooni ko habbi ɗon jaga, ko yo padre immo fettina finkaari haa arta jooɗo ka laamu ne. Han jooni ko habbi ɗon ko yo CNRD fellindira hakkundeeji maɓɓe, ino woodi ko wawɗo waɗde. On sali waɗde ne. Awa, mi yeeto on ɗo ko mi yeeta. Mi yeetinoke en ɗo waɗen astagfirullah. En waɗanaama ɗo aayeeje ɗe mawɓe ɓen yeeti en ɗe gollitirten. Wala dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. E wi'aama jantoɗen innde Allah. Fii yo ittan en ɓay hiɗen anndi enen fii ko lette Allah woni e juuraade hoore meɗen. Hiɗen felliti ɗum ɗo. Kala yi'uɗo ka Guinéen jon ɓili hannde ɗo, hino reeni ɗum ɗo ko nanngal Allah ni. Seedee on ko nanngal Allah woni ko woni e hoore meɗen. Tanaaji meɗen ɗin ko e juma e suumaye e fewndo hajju ɗi waɗata. Tanaaji meɗen ɗin tuma ɗi waɗata wo ko ɓurɗo tawde on hara innete ko oo ɗoo innaa ko innocent, ko oo ɗoo ɓurta heɓude, ko ɓiɓɓe, ko mawɓe, ko nayeeɓe, ko ɓee ɗoo sonjotoo. Ñande kadi iwata o ko Allah kanko o addata o itta no wa'a wasi waɗaali fes. Kono yiltiteɗen deppitoɗen kañum kadi e bonnereeji men. Enen ɗum ɗo yi'aali ɗum ɗo message annuɗen ko nanngal Allah ni. Hiɗen sikka ko doole CNRD woni ko jooɗi e hoore meɗen. Ko ka ɓiliɗen ɗon woni tanki en fewtaali Allah, tuubuɗen ka makko, ruttiɗen, accuɗen bonkiiji meɗen ɗin ko billaahi hiɗen faalaa ko Amerik arta sutenay en, hettotaaka ka wonɗen ɗon. Mi wowlanay ɗum ɗo kañum kadi nano moƴƴa. Parce que en sali wowlugol goonga, en sali waɗugol goonga. Hiɗen wakkili yanugol e wonɗo ko woni e waɗde ko moƴƴi kon. Saloɗen immagol yanana e wonɗo waɗde ko boni kon. Ɗon sikka Allah jalana en e ɗum. O siforaaka jalugol. Kono ɗon sikka weltanto en e ɗum. Ɗon sikka ɗum. Ko ɗum sikkuɗon. He, Allah holletaake ƴoyre. O holletaake kadi bonki. Si on faala, ye yalto e ka wonɗen ɗo kon, on immoto. Jooni non, ko honno immortoɗon? Jooɗee ka cuuɗi mooɗon, wota on yaltu. Nanee jaɓon ko wi'aɗon ɗo kon, ko fii no daɗiron wona ɗon e wi'eede. CNRD gaynii lahude, ɓe gaynii ronkude. He, mi yeeta on ɗo piiji tati kon ko inetee kon guerre économique on ɗum ɗum waɗata. Mi ƴettana en ɗo exemple ji tati pet. Jentee lan moƴƴa ko mi woni e wowlude ɗo kon. Parce que du'aaji ɗi woni e waɗde ɗin fop mawɓe joƴƴinaaɓe ɓen ka palais, ittaaɓe ɓen Fuuta. Ko fii yo ɓe ɗannin ɓerɗe mooɗon ɗen hara ɗe immotaako fes. Coofe babbi ɗin golla e mooɗon. Hara ko waɗa ɗon wo fus on ɗumantaako. E fii kadi wota en nantondir fes. E ko honɗum kadi ɓe woni e waɗude du'aaji maɓɓe ɗin fop ɗi ɓe woni e waɗde ɗen? Parce que minata ko Allah ɓe woni e toraade. Ɗin du'aaji ɗi ɓe woni e waɗde jalanji maɓɓe ɗin fof. Ko fii yo taw wonɗo mo on wowlande ko woni kañum kon on iwtirta ɓaawo makko, on nanata, on jaɓata. Annabi Nuuhu, ɓay hewtii ka innete yimɓe ɓen, ɓe sonjike, ɓe jiɓike kon ɗon sonji ɓe. Ɓe ari ɓe tawi mo. Ɓe inni, "Wallu men. Ndiyan accii saƴugol. Men tampi, jiidi amen kali. Men alaa heɓude hay huunde, mbuuɗi amen lanndi." Ko ɗum o wi'unoo ɓe. Ba'da a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. "Qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaraa." Insinee, tuubon, ruttoɗon ka Joomi mooɗon, sabu kanko ko yaafotooɗo. So waɗii ɗum ɗon, piyun gootun ko waɗɗon ɗoo kun, piyun gootun. Allah addanay on piiji tati. Go'o, yursili samaa alaykum midrara, o addanay on toɓo ngon, ngoo toɓo o addana on ɗoo ko tawata ndiyan ɗan, ɗan arira no newori, ɗan arira kañum kadi no sukkiri, tawa sonjataa on. Retenee non kun parti on ɗon. Kun tawata, ɓay tun non on waɗaano kun ɗon kun ari, ko contraire makkun aroyta. So o addii ɗum ɗon on, wa yumdidkum bi amwalin wa banina. O addana on jawdi, o jonna on ɓiɓɓe. Ɗum ɗon kañum kadi ɓay ɓe jaɓaali, o yi'ay kañum kadi contraire muɗum on. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. O waɗana on calluɗi, o waɗana on kañum kadi geseele. Piyun gootun kun ɓe waɗi. Kumpihun gootun ɗoo addani ɓe ɗii ɗoo tati non. Problèmeji maɓɓe ɗii ɗoo tati non hiɓe marnoo ɗi. Solution gooto, comprimere wootere, itti ɗun ɗoo fow. Fii honɗun? Fii honɗun haɗi waɗon o astaghfirullah? Fii honɗun haɗi hooloɗon Allah? Fii honɗun haɗi anndon? Ko ko mi woni e yaltude mi wolna on ɗoo ɓay ka deftere itta haɗi waɗon. Aw mi yeeto on ɗoo boycott économique. Ko ɗun ɗoo tun waawi sonjude hay julɗo on. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fuɗɗii noddude pet fii diina kan. Embargo économique on ɓay waɗaama e hoore maɓɓe. Ko oo ɗoo tun tawnoo ɓe waawataano résistude. Yehi haa tawi kamɓe tigi Qurayshiyankooɓe ɓen, ɓe yi'i siɓɓe maɓɓe ɓe watti ñaamude kaaki, watti ñaamude geeɗe. Ko on tuma ɓe inni waawataa jooɗaade ɗoo ɓe siɓɓe men maaya ɗoo heege. Ko ɗun ɗoo tun woni julɗo on kanko tigi o heɓaali solution muuɗun. Boycott économique, embargo économique. Ɗun ɗoo ko neeɓi ko mi woni o maa e wowlande taw ya anndu. Julɗo on tigi, o fewti Allah fii ɗun ɗoo, Allah ko honɗun waɗani mo? Ko waɗugol yurmeende nden e ɓerɗe ɓee yimɓe ɗoo iwa. Kono tawno solution goo alaa. O tippinanaali ɓe ñaametee ka kammu o addi o jonni ɓe. Ko ɓerɗe yimɓe ɓen o yilti ɓe jonni ɓe ko ɓe ñaama. Hay ɓe tampi haa ɓe ronki. Ɓee ɗoo le ko yimɓe Allah ɓen tampiri ɗun ɗoo. Fama baaluka non jooni, ko honɗun woni jooni an ñaawoore maaɗa nden o tawɗo on ɗoo ko geddo Allah on? Si a applique ɗun ɗoo e hoore makko, a sikka ɗun ronkay wonde efficace. Jooni yiltitoɗen 2020. Fewndo France nanngondirnoo ɗoo e Turquie. Ko honɗun Turquie ɓe waɗnoo produit français ji ɗin? Ɓay ɓe boycottii ɗi ɗun, ɓe inni hannde kadi chaîne ji, magasin ji ɗin fow hannde kadi ɓe boycotto produit ji français ji ɗin. Ko honɗun Macron waɗnoo? Macron yahaano jeeji mo, invitaano mo ka makko? Parce que o tawi on gere ɗon yahitaake e makko few, kala yawɗo e makko perday. Ɗun ɗoo ko ko wannoo kon 2020. 2022 ɗoo, ɓay Poutine attaqué Ukraine. Fewndo fow habbino yo wi'e ko riposte. Avion ji immorto jooni États-Unis, avion ji immorto ɗoo jooni France, immorto ɗoo e ɗon. Ɓay ɓe waɗi réunion ji maɓɓe ɗin kamɓe. G20 on, ko honɗun ɓe wi'unoo? Ɓe inni ɗe waɗande mo embargo ji, ɗe waɗande mo sanction ji. Ɗin sanction ji hannde ko honto ɗi yaltiti? Kanko taw ɓe yahanaali mo koy ka leydi makko, han jooni ɓe waawaali mo taw. Kono alliéɓe makko ɓen, ɓe wonno protéjude ɓen. Iran, Syrie, e ɗuma honno, e Liban, e Yemen, e kala ɓee ɗoo. Ndaaree hannde ɗoo fewndo ɗoo konno ɓee ɗoo tawiri ɓee ɗoo fof hannde no tappireede ɗoo, ɗe reeni ɗoo ni hannde ɗoo, ko ɓe woni e warude miskinɓe senngo Palestine ɗoo. Tawa gooto suustaa memminaade. Pourquoi? Parce que kufunoy koy no jogii jawdi aduna on fof. Memminiiɗo o eɓe ardirande mo ka jawdi ɗon, ɓe kala mo. Ɗun ɗoo wi'ete awa jooni ko 2022. Jooni accee mi yewta en ɗoo 2024 ɗoo ni ko woni e waɗude. Trump, o wi'aama ko o eli gibi novembre, 4 novembre feƴƴuɗo ɗoo. N'est-ce pas? O ƴettaali taw laamu, ko 20 janvier o arata o jooɗoo ka jullere. Kono déjà o gaynii ne'ude États-Unis, o gaynii ne'ude Canada. O ne'i Mexique. O ne'i Européen ɓe ɓen. O ne'i hay Chinois ɓen hannde ɗoo ni. O araali taw ka laamu, kono o wi'i ɓe. O inni wo o ɓeydanay Canada 25% supplémentaire tarif douanier. 25% supplémentaire, c'est-à-dire e hoore taxe ji ɗi ɓe mari ɗoo ɗin, o ƴettay 25% o wattana ɓe hoore ɗon. Ko ko innetee guerre commerciale, hay gooto waawataa résistude e muuɗum. O wi'i fii honɗun? Tant que ɓe réglaali frontière ji maɓɓe ɗin, tant que ɓe sakkaaki ko ko wi'etee o circulation, ɗuma honno produit prohibé. Ɗun ɗoo o wowlu tun taw o waɗaali goy. Directement ɗi pays ji ɗoo fof nangi e sonjondiragol, ɗii ɗoo fof ɗi mo kala nangi memminagol. Kanko tigi mo anndi ko ko wi'i o ɓeydanay ɗon Canada, ko citoyen ɓe makko ɓe yoɓoyta. Kono puisque ko ko wowli ɗoo kon, électeur ɓe wonɓe ɓen Canada, si nanii ɗun ɗoo ko wi'ata ɗun ɗoo meɗen anndi ko woni e yottaade ɗun ɗoo Trudeau ko ko tawnoo kon o soutenino oya o soutenaali oɗa. Ɓe immanto mo, kanko mo anndi ko woni e waɗde ɗoo kon, ko fii yo population on immano lamɓe muuɗum ɓen. Naa fii yo appliquoy ɗun, o waɗoyta. Ɗoo o menace tun. An ɗoo non hiɗa reeni, hiɗen 2024 ɗoo, a yii oo ɗoo ko waawi dimbude leydi ndin ko fof. O innaali o yahay o attaque hay gooto, o innaali o yahay o bombarda hay gooto. O wii ɗoo canal de Panama on, o jaɓitay o canal de Panama. E yii panique wii waɗu ngin ngii ɗon. An non hiɗa jogii plus de 55% population o. Ɗa jogii 80% économie leydi ndin. Hiɗa mari intellectuel ɓe ɓen a terlen 50 kadi et quelques pour cent ou 60%. Goɗɗo hannde malmena ma ɗoo. Musiɗɗo ma nange naade kaso jooɗoɗaa jokka haaju ma. Qui es-tu? Yeeto lan ko an woni hombo? Yeeto lan an hiɗa mari, an ɗa mari hoore, an. Yeeto lan an, an wonaa ɗo wi'eede ɗo hiɗa mari hakkil. Ɗa mari jawdi. Hiɗa mari faamu. Hakkunde ma e Allah, hakkil golliiɗo o. Hiɗa mari hara ɗuyta 55%. Leydi ndi tawata ko quatre régions. An tun a ƴetti plus de la moitié. An tun. C'est-à-dire ɓee ɗaa e gooto wata arde haa hewtito ma, parce que a ƴetti an tun plus de la moitié. Goɗɗo malmena ma ka ma. Goɗɗo sonja ma ka maɗa, waɗa ma en position de faiblesse. Hara ko gooto e gooto wi'ano jooni, hara naa ka jawdi ma wona ndaareede, hara ko nombre maɗa on. Hannde ɗoo ko ɓuri hulɓinirde Chine ko parce que hiɓe ɗuuɗi. Mais par-dessus tout on, hiɓe wakkili, hiɓe jogii hannde ɗoo, kamɓe woni grenier du monde. Si batooji hannde yaltaali Chine, ɗe yaltaali Shanghai, aduna on fop dimbondiray, fop sonjoray. Ko no waɗi ɗum? En 1958, fewndo Lagine hendi indépendance muɗum on. Dans les années 60, hari Chine e Lagine woɗɗondira. Ɓe fop hari ko tampuɓe. Ɓe fop hari ko ɓiɗooɓe e yimɓe maɓɓe ɓen fii yo ɓe heɓu ko ɓe ñaama. Révolution mo Mao waɗuno on e hoore kañum Chinois ɓen. Ɗo yo Sékou Touré jembu ɗum ɗon. Sékou Touré kañum ko waɗi ko révolution culturelle, yo yimɓe ɓen nangu yima ama, jala. Théâtre, orchestre, ko ɗum o waɗinno e jamaa on on tuma. O trompi jamaa on, ɓe nangi jooɗoo fija jala. O wari intellectuel ɓe wi'o ɓen, wota en nangu fijugol. Waɗen enen kadi wa ɓe Chinois ɓe arɓe waɗi ɗi barrage ka meɗen ɗo. Enen kan en waawataa remude. O ɗayni yimɓe ɓen demal ngal o waɗani Guinéen ɓe ɓen ko demal tawnoo ngal na demal yaltinaawal yimɓe e ɗum e tampere. Ɗo yo addu ɗin ñaameteeji tawooji si ɗi remaama yimɓe yalta e tampere, o tewi pas o waɗi yimɓe ɓen dans une pauvreté fii wota ɓe hetto. Awa musiɗɗo, mi lannitoro yewtere nde yeetagol ma on ɗum. Hannde ɗo ko Guinéen ɓe tato woni Lagine. Ko on tawɗo ino tampi, CNRD tewi pas waɗi mo tampuɗo. Waɗi tawa hara o suusataa wonugol ñallal gootal o yaltaali o ñaamoyi. O waɗi mo kertogal, o waɗi mo sonndu, tawooru koy ndu yaltu bimbi ndu weelaa, ndu arta kiikiiɗe ndu haari. Ɗo yo wi'e bimbi kadi hara ndu weelaama. Jamaa Lagine on hannde ɓurɓe ɓen ko colli, maa gertooɗe. CNRD non ɗaɓɓi hannde kadi non guɓe kaaba e guɓe maaro. O jogii ñaametee on, sankana jamaa on, ɓe sarka. Jamaa on ara ñaama ɗum ɗon. Mi nanno ñande goo goɗɗo ino gerto e gerto fof ko gootum, ko si hibbanaama si wawla. Jamaa on woni gertooɗe. Tanke hino ƴettude ɗon en gabbe ɗon hino sonka. Ka weeti fof no waɗa. Si weeti ɓe, réseaux sociaux ji ɗin ko ɗum haa kiikiiɗe kañum kadi. Ko ɗee gertooɗe ɗoo hannde woni Lagine. Ɓe innay non goɗɗo eno mari hakkil gerto. Aa, ko ñaa gerto jogii, o ko wayi wa gerto ga. Ko non Gineeɓe ɓen hannde woni. Groupe ɗimmo on non ko ɗen gertooɗe ɗo yawɗe haa tawi, koko mona hibbaneede ɗo no fanɗi. Mi yi'ii ka saaku maaro on jooɗiiɗa. Ko ɓee ɗoo non wona liɓaneede non hannde kadi inne arnata ka saaku maaro ɗo nokka tuma faalaɗa o. O ɗo woni deuxième groupe on. Ɓen ɓe CNRD jonni avantage par rapport e ɓeeɗa. Ko honɗun non ɓe jonniri ɓee ɗoo avantage par rapport e ɓeeɗa? Ko parce que gertooɗe ɗen kadi ɗuuɗi ɗa argol hen ɗoo ɗon gongal hirsal ngal ɗeya luttuɗen dogay jooni. Ko ƴettugol ngal ɗon naɓoya ngal ɗa. Ñammina ngal, ngal tekka moƴƴa, ngal faya moƴƴa, ngal ɗon hirsoyee. An non a sikkay ɗoo jooni o poste mo jonnaɗaa, o privilège mo jonnaɗaa ɗoo, ko giggol ma jonniraɗaa mo, naa giggol ma fes jonniraɗaa mo. Ko ya ar naata maɗɗoɗaa non ndoliwal ngal. Ɗee ɗaa fow kanje ɗe maɗɗoto woni abbere nden. An non ko nden abbere tawnde ndoliwal ino jokki nde. Ko liɓirgol wootere wootere haa naata ka nder suudu. Si naatii ka nder suudu, nanga. Kala non naatuɗo tawi gouvernement on hannde ɗoo, oo ɗoo nangike. O waawataa yaltude hannde kadi. Ko tuma o hirsaa o, o wona plat lanɗo on, ko nden ñande fii makko o lannoyta. Oo ɗoo woni deuxième catégorie on. Jooni non troisième catégorie no ɗoo kañum kadi. O taw ɗon himo darii ka hakkunde ɗon mo reeni, ngeeɗa ngal gertogal ɗa wona ngal hirseede ngal. O yii ɗe wonɗe e ñaamude ɗa, o yii gongal naadoyaama ɗa, kanko o sikki ngal ɗon ko e nafa ngal woni. Alors que no ngal ɗon ko naɓira, ko luttuɓe ɓen fof yi'u ngal ɗon inna, "Eh, anndi jakale sa tawtii ɓe a heɓay geɓal. Anndi jaka sa nantondirii ɓe, anndi jaka a heɓay geɓal." Ko ɗum waɗi si ɗo yiide hannde ɗo ni, ɓe noomi blogueur jo. Fiyo men yi'u ɗon men inna, "Eh, anndi jaka menen kadi si men dartaaki men heɓay jooni o poste ɗo." Ɓe ƴetti ɓe waɗi valise diplomatique, kon ko ɓe innata kon valise présidentielle, e enveloppe, ɓe ƴetti ɓe naɓani blogueur jo goo wonɗo Sénégal. Yo jamaa on fof yi'u ɗum ɗon, alors que non kanko o anndaa ko ɗen gabbe wona hibbeede fii yo ar. Ɓe ƴetti otooje, ɓe jonni almaamiiɓe kat-katje. Ɓe ƴetti posteji, ɓe jonni ɓiɓɓe maɓɓe. Yaltuɗo wowlani ɓe wo heɓa geɓal. Jamaa no yi'a ɗum ɗo inna, andi jakale sa tawti ɓe, andi a heɓay ɗum ɗo. Yeeya ndimu maaɗa ngun, yeeya muñal maaɗa ngal yaha tawtoya, alors que non ko waɗira ɗum ɗon, e yiɗo otooje ɗe ɓe distribuyani ɗen. Yimoowo e makanaki, o yii otooje ɗe ɓe yaltini ɗen ka. Ɗe ɗo ko fii yo yi'u anndon jaka, enen ko enen woni e kalude hoore meɗen, parce que si en waɗii ko ɓeeɗa waɗi ko enen kadi en heɓay jooni ɗum ɗon. Ko non kalirten hoore meɗen. Ma Alaji kaari tigi jaɓii tawtugol ɓe, Alaji kaari tigi waɗanii ɓe soutien. Est-ce que en faljaali? Ndarten hoore meɗen. Enen Alaji kaari faljay. Almaami kaari faljay hara. Muse kaari faljay. En maru gite ɓurɗen docteur kaari. Ka en kelɗo ɓurɗen professeur kaari. Ɓee ɗoo le ko jannguɓe ɓen ni, ko intellectuel ɓe ɓen ni. Ko jannguɓe diina kan ni, ɓee ɗoo tigi tawti, si ɓee ɗoo tawti, anndi goonga on ko ɗoo woniri. Ko ɗum ɗoo ɓe woni on e hollude. Ɓe détruisa non hannde kadi ko wiyetee moral on. Mi anndina on non Seeku Tuure nanngayno baaba on, naɓa mo ka kaso. Nooma ɓiɗɗo on. Hannde kadi hara naa ko baaba on sokaa ko wona yewteede. Ko nomination mo ɓiɗɗo on heɓi on ko on ɗon yewtetee fii muuɗum. Ɗum ɗoo fof mi yewtii non e live ji. Onon han jooni Aliou Ba ino e kaso. On alaa wowlude ko Aliou Ba woni ka kaso kon. On alaa immaade Aziz on. Aho mi torike ma. An o sofeejo. Ɗi péage ji ɗi wonɗaa yiide ɗoo, yahe sunnon ɗi. Ɗi barrage ɗi tawata ino waɗaa ɗoo alaa on nafude. Wota on yoɓu, gaare otooje mooɗon ɗen. Onon taxi moto, wota on soodu carburant. Darnee leydi ndin. Accee nanon faamotiren, jaɓee. Son darnii ndi leydi ɗoo, gere ɓurɗo gere économique wa mun alaa, c'est la guerre la plus écologique. L'embargo économique, c'est le moyen le plus efficace pour combattre un régime. Quelle que soit sa force, il ne pourra pas résister. Jooni non, jonnen ɓe ɗoo ka ɓe hilno, mi jentina on ɗoo kañum kadi yewtere. E hoore ko ko wowluɗo kon fof kanko Mamadi. Mi jentina on ɗoo non problème mo ɓe jogii. O nani ka discours makko ɗoo, emo fewti pays ji AES ɗin, o emo yewtude ɗi. Jentitee ɗoo non ko on ɗum président Tchiani wowli e hoore makko. Ils ont sorti un document qui a été présenté le 23 octobre au président français Macron par le même Jean-Marie Bockel. En quoi consiste la grande trouvaille ? Elle consiste, à l'instar des États-Unis, puisque les États-Unis ont un commandement pour l'Afrique, oui, la France également, ils n'ont d'ailleurs jamais inventé ou créé quoi que ce soit, tant qu'ils n'ont pas triché. Oui. La France a également trouvé son commandement pour l'Afrique. Ce commandement pour l'Afrique n'est une autre astuce que le redéploiement des troupes présentes. La base militaire française en Guinée. Supplémentaires. Ils ne parleront pas de ça. Africain. En quoi faisant ? Le commandement pour l'Afrique, en plus des bases qui sont au Tchad, en Côte d'Ivoire, au Gabon, au Sénégal. Je ne parlerai pas de Djibouti, puisque Djibouti, c'est beaucoup d'autres puissances qui sont là-bas. Les Français vont dire, bon, vous voyez, le Niger ne nous aime pas, ils disent que nous sommes en Djibouti. Oui, tout à fait. Donc, je leur fais cadeau de Djibouti. Et pour me concentrer sur ces quatre-là, ces forces-là, on va faire croire aux Africains qu'elles ont été désengagées. Et pour ce faire, ils ont annoncé au Tchad, ils ont 1000 hommes. 1000 hommes, je dis bien 1000 hommes. Oui. Or, comme nous le savons, plus de 1300 de leurs 2000 hommes désengagés du Niger, oui, sont restés au Tchad. Au Tchad. Ceux qui sont partis par la voie routière, c'est nous qui les avons escortés. C'est ça. Jusqu'à la frontière. Ne parlez pas de guerre civile ici. Je vois des commentaires en train de monter. Je serai obligé de les supprimer. Dans un deuxième temps, je serai obligé de bloquer les auteurs. Une guerre civile n'a jamais aidé un pays. Jamais. Une guerre civile, d'ailleurs, ne touche que des innocentes victimes. Notre adversaire, c'est un système. Et ce système, il est composé de toutes les ethnies. Malheureusement, il n'y a qu'une seule qui est là-bas, qui est en train de mener l'orchestre dans la débandade et dans la chute, dans l'abîme. Ce que nous avons comme adversaire, c'est le CNRD. Le CNRD, c'est une junte militaire, c'est elle qu'il faut combattre. Et nous avons un moyen très efficace de la combattre. Les moyens économiques, le boycott économique. Vous avez vu ce qui s'est passé au Gabon. Le militaire au Gabon, ils ont fait le coup d'État après la Guinée. Mais déjà, ils ont bouclé ce qu'on appelle l'adoption de d'abord le projet de constitution. Ils ont fait le référendum et ils ont déjà adopté leur constitution. Et le monsieur est en train de bien gérer le pays, tant bien que mal, en tout cas du regard de l'extérieur. Nous n'allons pas du tout nous attaquer les uns contre les autres. Ça, je ne serai pas ici dans ce live en train de tolérer cela. Non. La guerre civile n'aide jamais. Nous devons survivre à ce système. Personne ne va s'attaquer à une ethnie ici. Non. Ce n'est pas tous les Malinkés qui sont en train de faire ce qui est en train de se faire. Les Malinkés, même certains d'entre eux, sont victimes. Même si, comme à l'image du régime de Sékou Touré, souvent, on a tendance, on voit, à date là, il y a 41 ans de gouvernance. Parmi les 66 années, 41 années sont à l'actif de ressortissants de la Haute-Guinée. Ça, c'est indéniable. Mais est-ce que pour autant nous allons condamner tous les Malinkés pour ce résultat ? Non. Ce sont aussi des Peuls qui étaient aussi artisans de ce résultat. Parce que des Peuls ont participé. C'était aussi des Soussous qui étaient aussi des acteurs de ce gâchis. C'était aussi des forestiers. Le premier ministre de Sékou Touré, c'était Lansana Béavogui. Il était de la forêt. Son acolyte, c'était un Saïfoulaye Diallo. Il était du Fouta. Un de ses conseillers, il était de la Basse-Côte. En tout cas, c'est ce qui faisait le brigandage pour eux. C'était un certain Momojo. Momojo, il était de la Basse-Côte. Donc, vous voyez, celui de la Haute-Guinée a dû s'adosser sur quelqu'un du Fouta, sur quelqu'un de la Guinée forestière et sur quelqu'un de la Basse-Guinée. C'est un mauvais chemin que nous empruntons en pensant que nous allons appeler à la guerre civile. Non. Nous sommes tous victimes de ce système. Donc c'est tous aussi que nous devons combattre ce système. Maintenant, il y aura des récalcitrants. Il y en a qui sont des manipulés. Pour vous dire que ce n'est pas simplement à mettre à l'actif des Malinkés, écoutons ici, parce que je voulais que vous entendiez l'implication de la France à ce qui est en train de se passer, d'où la nécessité aussi de nous attaquer aux intérêts français. Mais écoutez ici ce qu'une femme a dit dans un forum. Écoutez ce qu'elle dit ici. Écoutez. En yi'ii golle Mamadi Doumbouya. Jentitee ɗoo moƴƴa, ko pullo woni e wowlude. Parce que eɗon sikka ɗoo ko maninkaaɓe woni e sonjude, jentitee. Fii golle makko ɗen. Haray miɗo weltanii jamaa on fow, en fow meɗen wallindiren, wa Lagine, annde Lagine fow no ɓaawo Mamadi Doumbouya. Lagine fow. On nani? Enen kadi fii honɗun hiɗen Amerik ɗoo en wonata ɓaawo Mamadi Doumbouya? Awa ɓeyden immagol dartoo wonen ɓaawo Mamadi Doumbouya, enen kadi en ngartoo haa o ƴetta laamu ngu. Hannde o ronki o jonna e sagata goo kadi. Onon kadi si ronki jonna sagata goo kadi. Ko ɗun ɗon faalaɗen, immoɗen daroɗen dartoɗen. Wallitoɗen ɓe, Lagine enen diaspora wonɓe ɗoo ɓen. Si en immike en wallii ɓe, ko hoore men walluɗen. Naa kamɓe walluɗen de, ko hoore men. So a yehii hiɗa waalaade e ley climatiseur, hiɗa waalaade courant no woodi, hiɗa yaade soodaa ñaametee ko faalaɗaa, naataa e restaurant labaaɗo, yahaa maakiti hara hiɗa welti, soodaa ko faalaɗaa, ara a defaa, ko ɗun hannde kay ɗaɓɓataa ɗoo. Alaa, alaa. Hiɗa Amerik ɗoo, ko feƴƴata ko ñaametee ko mi ñaamata Amerik ɗoo, ko ɗun mi ñaamoyi Lagine. Vraiment, no banndiraawo a wowli goonga few. Non, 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 non. Ko ɗun, oo ɗoo ko wowluɗo kon. On nani, ko ñaametee mo woni e ñaamde Amerik on, ko on kadi o ñaamoyi Lagine. Goɗɗo addano lan o vidéo, mais yewtidi. O inni o nani ko woni e wowle, min ko goonga o wowli. Hiɗa anndi ko ɗun woni e ñaamude États-Unis ɗoo? Woɓɓe no jooɗii leyɗe Porto ɗoo, ko tampuɓe haa feƴƴiti. Wonɗo d'ailleurs Afrique no ɓuri ɓe hettaade. Si ɓee ɗoo jonnaama geɓun, ko ɗun ɓe waɗata? Oo ɗoo, est-ce que ko maninkaajo nan ɗon no wowla ɗoo? Kaa ko soosoojo ni? O wowluɗo ɗoo ko forestierjo wowli ɗun ɗoo. Debbo pullo, sen sen wowli ko pulal laaɓungal pos. Oo ɗoo si innaama guerre civile. A hendike maninkaajo mo tawata eno añi kañun Mamadi ɗoo, a warii mo, a accii oo ɗoo. Est-ce que a accaali bonɗo? Waroɗaa wonɗo innocent. Aujourd'hui, si vous entendez cette femme-là peule parler, si vous allez sur un terrain ethnique, si vous qui parlez de guerre civile, vous vous attaquez à un Malinké qui peut-être souffre comme vous et vous laissez cette femme peule-là, est-ce que vous n'auriez pas été injuste ? Donc vous voyez, ce n'est pas ça la solution. Ce système manipule tout le monde et il utilise tout le monde à ses fins. Ça n'est pas la solution. Vous avez entendu ce qu'elle dit là? C'est une Peul, elle le dit à visage découvert. Elle se trouve ici aux États-Unis. Et elle, elle va dans les cérémonies, comme toute autre personne, comme nous autres. Elle va dans les rencontres et puis on va s'amuser avec elle, on va rigoler avec elle. Eh, jaaja, mi nanii ko wowluɗaa ɗon kon. He, a tappino. Ko jelo ɓe jonno ma. Eh, fus an a faama. Ni, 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 kat, kat, wal no habbi la. Mi yetaama fii teere. Eh, ko ɗum ɓe jonno ma. Walla min kadi mi tawtoya CNRD on. Eh, wela, metta fii hay seeɗa. An kadi immo wi'a vive CNRD. A hendoto ko faalɗaa kon. Min ni, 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 ɓe jonni lan. Anndi ɗi logements sociaux ji wonaa ɗi darne ɗin. Ɓe jonni lan suudu ɗon. Eh, jaaja ko ko tampuɗen ɗo kon fof ɓe jonni ma suudu. Ɓe jonni lan. Wallan. Wallan min kadi mi tawta se ko honɗum mi waɗata. Awa immo an kadi sutena CNRD lanni. A yaali oto ngal ɓe jonni singleton ngal. Ɗe ramje ɗo, ɗe anndi ɗe ko jelkutata. A yaali ngal ɓe jonni makanera ngal, fus o waɗaali le. An a faalaaka sifa ngal. Ko ko wonɗen dogude ɗo kon fof e ngol jaangol, an a faalaaka yawde ɓuttina e climatiseur tappe. Courant. Yaha waala Noom Hotel, yaha Sheraton waalɗa ɗaanoɗa. Ɓe yoɓana ma billet aller retour, an a faalaaka ɗum ɗo. Voilà golle ɗe CNRD woni on e waɗude ɗen. Ndaaro ɗo. Jooni non onon jooɗoɗon, ɓee ɗoo ino naatude hakkunde mum, ino naata yalta, ɓee ɗoo ino wondi e maɓɓe ton. Kono on accitay ɓee ɗoo ɗoo, yahon yananoyon goɗɗo goo mo tawata ino. Min ni on ko yimɓe ɗiɗo taw sakki en. Hiɗe wondi e maɓɓe. Si yahi en noy tawa en, enen hiɗe reeni ko tammo. En alaa yiide, en alaa yiide ɗiɗi on, hiɗen acciti leggal ngal ka tiinde meɗen, hiɗen ndaarude lojol ngol ka yiitere oya. Oo ɗoo, oo ɗoo, oo debbo wowluɗo ɗum ɗoo, oo banndiraawo ɗoo. O yi'aali mo, o reenaa mo yeeso ngon, on anndaa honto o woni. On anndaa honto o woni ɗoo, ni, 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 on anndaa honto o woni. Kono on sustaa wowlude fii oo ɗoo, on wowlataa fii oo ɗoo. Maa hay so wowlii fii makko, wi'ugol, "Ah, c'est des vendus." Kono il suffit que yo maninkaajo, maa soosoojo e wowlu tun, on immoto sompoɗon mo, acciton mo, acciton ɓeya luttuɓe. Ko ɓee ɗoo taw gerditen e mum, ko ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo non ko enen hiɗen jeyaa e maɓɓe, hiɗen wondi e ɓee. Ko oo ɗoo yaltiti, ko oo ɗoo yi'uɗon ko muuɗum ko. Si ko nandi on nanno ɗoo ɓe ina wo ko esprit CNRD Canada ka. O heɓa mi yaltanii ɓe ɗoo yaltande wootere, na ɓe deƴƴino tawo. Parce que goreeɓe an no nder ton, ɓe tawata miɗo anndi dossier ji maɓɓe ɗin ka immigration. Hiɓe anndi. He, hay laawol si ngol foccaama ngol feeway. Mi yi'i goɗɗo goo ɗoo ino yalti no nanga critiquegol ɗoo. Loyru ndu nde mi waɗanaa ndu e ndu ƴoppo e Alhaji Sellu. Ko mi waɗanaa ndu loyru. Omo yi'uɗon ɗon ino wowlee fii mum, dans un 4 mètres carrés, ko min wowlanaa fii muuɗum. Jentite discours am mo mi waɗi Sénégal on. Par rapport e frappe on, ɗo yehi jentito ɗon moƴƴa. Jooni non o kañum ko yaltunooɗo lanndi kaydi koy non, o wowluɗo ɗum, omo on ɗo yiide ɗon, ino drague ɗon CNRD. Ɓen tawɓe ɓen ɗon ino jonnaage, ɓe gibi ka innanoo ɗo, oya honno, oya artiste jo nanga ɗum, honno o malmenaama ka aéroport Sénégal. Ko ɗum waɗi si min ni on wattani yila moƴƴa. Ɓe utilisa on ɗo, ɓe waddindira on e woɓɓe. Na kanko waɗno on tuma live, Mori Sanda ari récupérer on live makko, kon ko wi'ano on tuma ko honno moodi ko Sul Banks e ɓeyngu muɗum, ɓe malmenaama ka aéroport Sénégal. Hannde ɗo nani ko woni e wowlude kon ka. Oɗo non, il suffit tout simplement yo gouvernement français on yeete, hey, oɗo o ari o landike ɗo kaydi. O wi hay mo sonji la Guinée. Wota o renouvelle séjour makko on nani, il n'a plus de problème, himo wondi e CNRD on. Hannde kadi ara lanni, so hootino la Guinée ton, o wonoyi ko ɗon non o anndoyta hannde kadi ko waɗi kon. Ɓay tun leydi ndi ndi weli. Ɓe wi yo men hootu, men waɗoya cippiro ngon tun. Walle ɓe taw kamɓe ɓe hikkano men yeeso, ɓe yaa ɓe préparano men terrain on. Mais ina meɗen faala yaade la Guinée koy. Min on nani ɗo min nam ɗo fokkita Guinée. Ka min ni on ɗo yalte yaw waɗon gere. Min ni on yon immo yaw. He. Hoyre ala, hayre ala, ƴiiƴe ala, yiite ala. O gere mo min ni on yo waɗu ɗo. On nani goɗɗo goo ɗo e plateforme kañum kadi fewndo kam yaltuno mi wowli ɗo. Ko yaltuno waɗi audio ji mi jaabaaki mo, hay innde makko mi wolta mi jonna mo valeur. Ko parce que ɓe anndi si ɗum ɗon jama on, on jaɓi o waɗi tun ɓe soñjoto. Kono koye ɓe arɓe sowon sina on ka noppi. O yii himo jooɗi extérieur to mo moƴƴinde buuɗi ka live ji makko. O anndaaka e honto woni. Mi répéta terme ji makko ɗin fii on anndu kanko on. Kono nani miɗo yalta mi jaaboo mo ɗo. Miɗo jogi dossier ji makko kanko, kono mi yaltata mi jaaboo. Parce que miɗo anndi ko ratuɗo ko o yaltani kon leyɗe Porto. Miɗo anndi ko honno kañum kadi o fewndori. Miɗo anndi ko o ñawli hay banque makko, miɗo anndi ko jeli o ñawli banque makko. Ayi, kono mi arata, mi yalta, mi yalta, mi wowla ɗiɗo. Miɗo anndi satteende maɓɓe nde, miɗo anndi tampere maɓɓe nde. Miɗo anndi projet kadi mo naɓuno on fewndo Alpha. Miɗo anndi ɗin ɗon fof. Miɗo anndi ɗi, kono mi arata ɗum anno. E Frère Julde, So Julde. Mi humpitike ko waɗɗaa ko. A ninsay ko waɗɗaa ɗon ko. Hannde ɗo mi kalmoto, mi alaa sonkude. Décret on. Décret waɗanoo ɗon. A yeggitinɗo humpondirde jooni Alpha Condé. Ɓay tun a faamini an ko a woni victime, ko mi woni ɗuma o. Ko billahi grand anin say. A anndaa lan an ko annduɗaa ko boobon kun kan jooni wonɗaa yi'ude ɗoo. A meemi waadere an nden. A waɗataano ko waɗɗaa ɗon kon. Mi liilite wa jigawal e nder ɗi réseau ji sociaux ji. A ninsay ko ko waɗɗaa. C'est que a lanndotono taw ko hombo woni kun paykun ko wonɗaa yiide no wowla ɗon. A lanndotono moƴƴa. Jibi kam woni boobo sa faalaaka waɗu goɗɗum ari wi'a ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗetaake. Haray a puusii lan non, haray a waɗi a sancii lan non hannde kadi jinna wengi. Mi liilirte mi yetti kam wa jigawal. Je ne mâche plus mes mots vers toi. Grand, a sunni e ngal pita en daroto e ngal liiloɗen grand. Ko e ngal no yiyata boyre needi nden non anndaa lan ko mbo woni mi tigi tigi. A ninsay ko waɗɗaa ɗoo kon grand. Mi liilirte mi yettike ma wa jiga dutawal. Ɗum ɗoo ko tosooki ɗin ni ko mi wowlan ma ɗoo kon taw. A wi'i an a waawi waɗde pression hoore an, wi'a hiɗa yaade yewta goɗɗo yewta ne. Grand, Lagine faaɗiray en enen ɗiɗo e ngal. Aduna on leydi ndin, parce que hari ko sabu mi accirno ma sabu woɓɓe goo. Ɓay nun jaka an, jaka anndaa sabu. A sikki a waawi la waɗde a lanndotono taw seeɗa ko honɗum mi waddanoo tan Alpha. Si araa non ɗoo inna an a waawi la waɗan. Anndaa waawi mi yewtude an. C'est que ko maa mi retenoo ɗoo, parce que si mi retenaaki ɗoo, mi juutinay jooni loyru ndun, mi ƴuppoya woɓɓe ɓe mi teddini. Mi faalaaka ɗum ɗon, mi faala en réglo enen ɗiɗo ko ko réglete. Mi liilirte wa jiga wi e ngal grand. O yi'ay non jooni goɗɗo goo toola goo ko mo anndaa. C'est que an a anndaa lan goy moƴƴa, a anndaa ko wonɗaa yiide ko wonɗo e addude waɗa aayeeje ɗen ɗoo grand. He? Non, ɓay mi yiyataama ko waɗɗaa ɗoo kon grand, mi jiɓii kon no mi ɗaanora. Iye! Bonna ara nanga no wi'ugol ko yimɓe ari yewtammi min ko mi woni bonɗo on. Non, grand. Ça va, hasta luego.